allow your guy date your sister? No na. That kind thing no fit work na, my guy. Na you na my bloodline na. We be one. So my guy no fit do that kind thing na. You no work na. You come be like say you and my sister come date now, na come break. Come dey hear story. Oh, you know na. We be family. No be lie. You see, you know, as we be family, bloodline. That the same blood, so na e good. You know, so that if I dey follow your sister now, the blood go match. If another person wey no be your blood. Oga, which kind of topic you dey talk? No. No, wetin you dey talk? As bloodline. Oh, you come dey lash my sister? No. Say bloodline. Guy, delete my number. No, no near our house. No, I be your guy now. So this your eye, na my sister you dey eye. Wey make you dey come our house even for around 9. Go, you no dey gree dey go. Guy, no try. No, for instance, na only me go fit take care of your sister like Oga, I don warn you. Na rubbish na. Who go hear that kind thing go believe? You wey my guy, wey I take as my best man. Okay. Guy, you don fuck up for that your F. Okay, I no dey too lash am. I no dey too lash am. Delete my number. You see wetin I do you. I dey lash am once in a week. No near our house o. Abeg na. Okay, out.